Ne yapıyorsunuz? He? Nerede anneniz? Gel. Yasin amca. Gel. Ne kadar korkuyorlarsa. O gözleri dışarıda olan Gel. Annelerinden yardımcısı nasıl kaçıyor hala annesine. Bu kim diye. Gel bakayım gel. Tavuk da var ama siz daha küçüksünüz. Bekle. Yaş mama var. Gel. Bir sürü yaş mama var. Dün müydü? Önceki gün müydü? Ameliyat olacaktı. O gözünde şey olan. Gel. Gel annem. Gel. Arkadaş olacak mıyız? Ben niye tavuk vereceğim? Bunlara değil. Bunlar daha küçük. Benden kaçıyorlar diye arkadaş olacağız ya. Değil mi lan? Bismillah. Biri nerede? Gel. Niye almadın? Gel. Gel çocuklara göstermeden gel. Biri yok. Gel. Siz ondan ailenin. Aferin sana. Çağırdı götürüyor. Gelse tavuk buldum diyor. Buldu mu anneniz tavuğu? Ya ne kadar aç yemedi. İyi. Vay kurban olursun analığınıza da varlığınıza da. Kendi aç.
Kendi aç. Bak o dördüncüyü arıyor. Beşinciyi arıyor. 5 kardeşlerdi bunlar. İsterseniz gideyim peşinden. Ameliyat olsun onu da getireceğim, tamam mı? Çok aç kaldıkları için vücut direnci düşmüş. Narkozu kaldıramaz dedi şeyi. Birini arıyor. İşte bize saldırıyor diyor. Biz bunlara saldırıyor. İlk geldiğimiz gün kaçıyorlardı. Hatırladınız değil mi? Biz ufaklığı zor tuttuk. Ama şimdi istediğin kadar sev. Yanacağımız çok yer var da. Gidin lan. Ananısın yanına gidin, yürü. Ananısın. Ananısın yanına gidin, yürü. Nedir? Keyifli yiyorlar bak hele. Biraz daha tavuk vereyim. Ahmet orada. Ses çıkararak bebeklerine gidiyor sevincinden. Görüyor musun sesi? Allah'ım sizleri cennetiyle müjdelesin, ne diyeyim. Bizlere bu fırsatı, bu imkanı sunduğumuz için Allah'ım ne dileğiniz, ne muradınız varsa versin. Hiç Türkiye'nin en ücra köşesindeki yavrulara hiç görmediğiniz, hiç duymadığınız gariplerin yüreğine dokunuyorsunuz. Daha ne diyebilirim ki? Kendi yeme daha. Ağlıyor diyerek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şöyle bir bakalım. Kimle götürmüş? Herkes bu dünyada yaşadığının hesabını veriyor. Var mı bu dünyada kalan? En iyi yaşayan 100 yaşına kadar yaşıyor. 50-60'tan sonra da acılarla, hastalıkla, sıkıntıyla uğraşıyor. Anladınız mı? Kimse kimseyi kırmasın. Kimse kimseyi üzmesin. Kimse kimsenin hakkında kötü düşünmesin. Kimse kimseye kötü demesin. İnsanlar öyle olmuş ki biri birine kötü diyor ya, o hiç bilmeden o da kötü diyor. Günahların en büyüğüdür. Benim yaşadıklarımı bir anlatsam 10 tane kitap olur. Çok okuyan mı bilir? Çok gezen mi derler ya? Ben çok okuyan derdim. Mümkün değil. Çok gezen, hayatı çok yaşayan bilir. Yemiyor. Kendi aç. Kendi aç.
bebeklerine taşıyor. İnan yeni yemeye başladı. Bir defa sevme şansım yok mu senin anne? He? Bir defa sevme şansım yok mu? He? Gel. İnan ben de acıktım. Oruçta acıkmıyorduk. O zaman demek ki ümit kesilmiş. Hadi Rabbime emanet ol. Tamam? Bu hep senin. Onlara taşıdı. Ondan sonra geldi. Kendi. Onlara taşımadan yemedi. Hadi Allah'a emanet ol kuzum. Haydi. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Haydi. Hepinizin mekanı